Assalamualaikum. Jumpa lagi di channel saya Sweet Honey. Stay healthy, stay happy. Ini aku mau bikin resep JSR untuk mengobati batuk. Jadi bahan-bahannya ada 1 batang serai, 1 ruas jahe, dan 2 potong jeruk lemon. Kalau kalian nggak punya jeruk lemon, ini boleh diganti dengan jeruk nipis. Cukup pakai setengah aja, nggak perlu sampai satu bulat gitu. Dan juga ada madu. Nah, buat kalian yang nggak bisa membedakan mana jahe dan mana laos, jadi kalau jahe itu dia bentukannya kayak gini, nih kayak gini. Kalau laos dia itu lebih keras daripada jahe, jadi jangan salah ya teman-teman. Kalian pakainya jahe, jangan pakai laos. Biasanya kalau kita sedang batuk di tenggorokan itu rasanya gatel, serak, dan gak nyaman. Nah, bahan-bahan alami seperti inilah yang bakalan menenangkan rasa gatal dan serak di tenggorokan kita. Sekarang kita langsung aja buat. Sebelum aku lanjutin videonya, yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dan aktifin tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video-video aku selanjutnya. Aku bakalan rebus serai dan juga jahenya ini dengan air kurang lebih 200 ml. Aku bakalan geprek jahenya biar rasa pedas dari jahenya ini lebih terasa. Kalau kalian nggak suka digeprek, boleh diiris tipis-tipis. Kita hangatkan dulu airnya, baru masukin serai dan juga jahe. Ini airnya udah hangat, sekarang kita masukkan serai dan juga jahe. Dan tunggu sampai mendidih. Jangan lupa serainya dimemarin dulu kayak gini. Ini airnya udah mendidih, sekarang kita angkat. Kalau udah hangat, baru kita tambahkan jeruk lemon dan juga madu. Ini diminum ketika masih hangat 2 kali sehari, pagi dan malam sebelum tidur. Silahkan coba resep ini di rumah. Semoga lekas sembuh dan jangan lupa berdoa sebelum minum. Sampai sekian di sini dulu video aku. Terima kasih yang udah nonton video aku sampai akhir dan jangan lupa tonton juga video-video aku yang lain. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase